Hari ini aku dapat orderan dari abang-abang. Tadi pagi ku antar dia ke sini. Sekarang pulang ku jemput lagi. Udah kayak jelangkung dia ya kan. Tapi ini aneh, pergi dia antar pulang dijemput. Emang anak ini ada aja kerjanya. Keretanya lagi rusak katanya lagi di bengkel. Jadi kita antar lah dulu dia pulang ya kan. Dia udah makan tape juga tadi. Jadi ya udah dibelikannya juga aku sebungkus ya kan. Lumayan juga ya kan, namanya anak kos. Aku sama abang ini udah CS, cuman abang ini tengoklah nih, rada-rada sombong. Dia aja yang cakep pun diam aja. Rumahnya di perumahan elit. Elit tapi nggak bisa dia naik apa, naik ojol mobil. Kayak aku kayak gini, sampai sana memang keretaku gemoy ya. Anda turun aku bang, sini rumahmu.